Bulan téh. Nyén Mang Jaya dah nih. Kita Nang Jaya dah. Pakai motor besek atau apa ini besek? Akan bener meriah, meriah ketawa lah ini. Aduh. Aduh. Jantung aman dong, Bu Istri? Hah? Jantung aman. Jantung aman. Aman. Oh. Jantung makelek-kelek. Aja deh nih. Rai, Titiang. Sing metu matur. Kayak malu kadang duduk sih. Inggih, kenapa nika? Pamekasné nih jani dadi apa? Dados mat driki tiang. Bener. Ah, dados pengayah tiang driki. Iya, ngiring, iya, dija ngiring. Ngiring gabung istri tiang. Tapi kok bahas makin ratu. Gabung istri tiang, tiang. Ah, ya kan sing ngiring dija gelah dari bumi Cina, sira kan bumi cecekek ratu driki. Sing apa jauh sih, Sang? Mang Lele ya tahu ke sih sama. Bahasa jelema tuh. Bahasa Cina. Oh, bahasa Cina. Benar. สวัสดีค่ะ. สวัสดีค่ะ karena di Thailand dong lah. Oh, Thailand. Oh, gitu. Terus makin lama baos pantun Geladak Kudus kan, ya, kan? Sate Rai Jua, dab-daban. Titiang Ratu Dwagung, napi sané mangkin kawacanan Ratu durus kawacana mangkin dija sampun kirengan. Kireng gelah Rabli Agung. Pamekas titiang niki terus pengayah kita ngiring Dwagung istri titiangé. Mangkin napi sané sepet atu mangkin mriki ngalih Dwagung. Nika Ratu sepet tentang matemu sareng Ratu Ratu. Beli sayang tusing daya Buddha. Ulian rabin Ratu matapa ring kita ring Gunung Batur tentang Buddha, ngelok Ratu mangkin ring kita lanang pun kena sebab atu. Patuh Rai. Rai, titiang Ratu, cutet menjadi kéngkén carané. Kéngkén carané mangkin. Bang kecunduk jani gelah ajak Beli Agung. Pang betemu mangkin sareng rabin Ratu, bentar. Benar. Hah? Kéngkén carané, jani alih. Alih mangkin, alih, alih ke Gunung Batur, ya. Benar. Oh, terus mangkin curiga, Rai. Ini malah aku curiga. Yén keneh-keneh, sing kéné, Rai. Iya, tapi nika. Asalé Beli Agung ba ngelah anak luh lén. Ngelah gegelan lén. Tetapi aku nika kénten. Niki ampun, yén suba raga marabian, tetapi itu, yén suba marabi harus menganggap percaya diri terhadap Kéngkén percaya diri, Rai. Muni, dan jegég tiang. Hah? Ija beda yang saya, kéto kaki pada Beli Agung kali. Oh, gitu. Yang begitu, cepet aku, yang ini. Paksa, ya. Hah? Jagané dari kamu gunung Bandung. Nah, biasa ini makin lagi pakai mati mati. Mati, Rai, jua, dap, dap, dap. Ayo, Ratu Agung, durus menghadap titiang. Aduh. Apa kalau tai dari ini? Nembé tiang ten wénten masolah, mangkin wau boleh. Tunian cék tiang umah pakian tiangé, mara buka tiang tasé misi jelema, wong daki bajun tiang. Tapi sing kéngkén. Kusuma niki ngantuk panitia, sampun icén tiang polih ngayah niki. Asal pun ngayah demen atiné. Panten nembé. Tak kenal maka tak sayang. Perkenalkan niki wastan titiang. Bandit. Yén nak Bali ngaé adat pasti misi artiné, contoh cara tiang. Bandit. Ban artinya roda, di dalam kehidupan T terus berputar. Oh. Sangkala sing dadi raga merasa teguh, sing dadi raga merasa endep. Karena kehidupan selalu berputar. Di saat kita di atas sing dadi selalu sombong. Di saat kita di bawah sing dadi masih terlalu terpuruk. Contohnya engkén, zaman Covid jani zaman ali-alian kéweh. Kéngkén carané, contohné generasi muda né akéh niki menggali potensi, engkén carané pang nyidang ngelapis pedidi. Contoh cara tiang niki, oh, cara tiang. Ngelah tiang usaha, uling tiang matapa, apa ya potensi tiangé. Ngelah tiang usaha, usaha jual beli ya, dah. Ada motor jumah adep tiang, oh, beli bas. Ada kulkas jumah adep tiang, oh, beli saté. Jual beli masih ada, no. Tapi sing engkén. Tumbén tiang nepuk karya gedé sakadi puniki, oh. Jeg makepiangan mayun tiang. Kadi rasa pidané nemu purnama tilem. Ya sai nepukin né madan karya gedé cara kéné. Né jani sing nyidang, bo. Zaman Covid purnama Kajeng Kliwon tilem. Sing ada né madan pasti jeg ngubang. Sing ada né madan nyalanang karya. Yén cara pidané, utang yén cara pidané. Nak makarya mayadnya, uling jumah neken gebogan misi pala buka pala gantung. Napi ané wénten di tegalé to atur. Yén cara jani lén, ibu-ibu milenial, uling jumah ngebok gebogan paling betén misi Larutan. Paling nomor dua misi Yakult, nomor tiga misi Oreo. Yén cara pidané mangku ngastawayang pala buka pala gantung aluh. Yén jani jeg alih manten Larutan. Bingung mangku. Terpaksa sesontengan aku. Singgih, Pakulun Betara niki wénten banjar Ratu ngaturang Larutan, élingang Ratu minum panten panes dalem. Wénten nomor dua, wénten Yakult. Singgih, Pakulun Ratu Betara niki wénten banjar Ratu ngaturang Yakult, élingang Ratu minum dua botol setiap hari. Wénten malih duurné Oreo niki. Inggih, niki kalau wénten banjar Ratu ngaturang Oreo, élingang Ratu sebelum makan diputar, jilat, dicelupin. Kéweh manuturang ngumbe jani, ya. Yén tiang océh pedidi ngortang ngumbe jani sing suud-suud. Apalagi zaman Covid, tiang nak ngajak masih timpal, ya. Dé, jadi, Dé. Luar napa? Cek. Cek, cek. Ini aja tukang mic itu. Tuh, tuh, tuh. Cek. Angkat tidak, Pak? Angkat, Pak, sound system, angkat, Pak. Ah, puniki pun, Pak. Salon. Nggih. Do salon angkat. Wah. Pih demen ati maan ngayah di gumi seni. Benar. Denpasar nyén sing nawang terkenal akan seniné. Tuh tuni tari apa adané, Gék? Panjang Brahmo. Tarian cang Puspanjali, nah. Sing Panjang Brahmo. Ning ngaturang ayah sanggar. Sanggar eling iso. Sanggar Seni Aneka Rekod. Ada mati pangklu satu. Oh, pedalem nak nini. Ni ibu ni dia ni ngoyong tu. Oh, ni ibu ni negané, tinggal ci. Kan. Kemudian kita ngigel pelih ngigel tu. Zaman masih dengar. Dan kenapa ibu nak alit adané? Yang penting, yén suba kayun melestariang seni lan budaya Bali ni, oh, pun becik ni. Oh, apa win? Iraga harus menanamkan jiwa seni uling anak alit-alit tu. Pang kanti tumbuh jadi yang menjadi orang yang dewasa. Pang kesenian Bali ragané di Bali ni tetep ajeg. Ya cara cang ladi, uling cenik bo auruk encang igal cara kéné. Saja, pang. Ajak cang ngayah-ngayah. Pang terus lestari. Benar. Ini kesenian Bali juga tu. Masih punah. Ci jeg lemu lebihan tutur, ci dini ci ngedéngan. Apa orang ci sang? Mantra nak zaman jani tu. Benar. Sing kéto sih sebenarné. Kéngkén. Yén raga hidup di Bali maagama Hindu, ampura nggih. Boya ya tiang wikan kidik uning kénten. Yén raga hidup di Bali tu agama Hindu, agama paling fleksibel. Maksud ci kéngkén ngomong gitu? Agama Hindu tu agama tirta, agama rasa, rasa anggon maagama. Contohnya? Sing ja harus atur-aturan apa, pala bungkah, pala gantung, sing harus. Yadnya, apa artinya yadnya upacara cil? Yadnya tu korban suci yang tulus ikhlas. Apa yang tulus? Itu atur. Dadi, makanya ada orang ada bidang-bidang puspam palam toyam, setetes air, setangkai bunga, sehelai daun, persembahkanlah dengan tulus ikhlas, akan kuterima sebagai baktimu yang agung. Oh, itu nak agama Hindu sing liwat, sing liwat-liwat jadi cil. Éran cara pun mas kéto apa nak mupet larutan di sini. Ayo, oh, dulu aja nah. Nak ni, oi, ni ibu ni lagi ni terus cang sedek-sedek tu doang je. Berdiri nang berdiri. Meciri tu. Ini jangan terus sedek ni bin cang pelang eh. Ya pelang cang bin lain-lain ibu gitu. Ayo jadi. Oh, ni ibu ni sik dua telu trio macan tu ni. So ibu tu. Kanti mesemir membalih raga. Mesemir putih. Mesemir putih bedik-bedik. Kau nama bukan ada. Jadi macam-macam ni gitu, bo. Teri warnané. Engkén teri. Selem barak putih. Kok misi mau sawang-sawang? Oh. Kéné nak jani. Gombrang rando. Kéné nak jani nak raga, dadi seniman tu harus apa bin ada nak nik-nik ini. Oh, raga harus mengedukasi, di dalam tontonan harus ada yang namanya tuntunan. Benar. Koné. Saya nggak boleh makan. Tuh, bo. Jani pang menghibur ajak mengending. Mengending. Nah, adik-adik liu. Ci bisa mengeja. Cang bisa mengeja. Membaca bisa. Bisa membaca. Ci mengeja. Nah, téh jadi ini nah. Nah. Beli tukang tok dan lain-lain kita order beli. Beli, tok, tok kita nak. A K U ku dibaca aku. I N ini dibaca i. B O J O G dibaca bojog. Kalau disatukan, aku bilang bojog. Kan mula dua kan tiga. Dua, cang mula maca dua. Yo, ulang, men, Pok. A K U ku pas banget. Dibaca aku. I N ini dibaca ini. B O J O G dibaca bojog. Kalau disatukan, aku ini. Oke. Mula dua nih. Maksudnya ini dua nih, bojog. Ini yang dulu. Nanti ajan, ya, ibu nih. Oh, ini cara ibu. Ini maksud ci orang Jawa, Jok. Ini. Ini bagus, cang bojog, cang orang. Mau kena cing, kan? Ulang, ulang. Oh, tuh, cing, kan? Baca, cang, baca. Nah. A K U ku dibaca aku. I N ini dibaca ini. B O J O G dibaca bojog. Kalau disatukan, ini bojog aku. Wah, piané. Eh, pelih si maca tuh, pelih. Ada benar, kan? Aku ini bojog. Tuh, bo. Sing, pelih sih tuh. Aku ini bocor. Aduh, Bo. Wah, ganti, ganti, ganti. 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 Nah, pasti ci tersinggung. Ciri mana? Nah, tuh, tuh. Nah, nah. Jeli melah, tuh, beli dadi kurenan. Tuh, ento makejang adi masih ané. Tuh, maka. Tuh. Dija ada raya né. Bro. Sing bener sama ngomong ci orang cang ritme. Ulang. Nah. Jeli melah, tuh, beli dadi kurenan. Tuh. Ento makejang adi masih ané. Tuh. Makan. Tuh. Asal bo dasar ngeres udah bo nyén. Wéh, engké dong, naik, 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 situ nih, cang. Mau ulang, cang orang tuh, ci mau gending, masih nih, nih, gending. Mau nih. Jeli melah, tuh, beli dadi kurenan. Tuh. Ento makejang. Tuh. Adi masih ané. Tuh. Makada. Yuk. Tuh. Cina kemu, yuk, tuh. Ijo. Sekana, sekana. Nah, ini nih. Ini nih. Mainan. Tes ada nak nini itu harus tes. Nah, nini itu bagaikan kertas putih. Benar. Apa yang kita tulis itu yang akan dia terapkan sampai tes, tes, tes. Main, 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 main. Ayo, maju, maju. Ini lah hati ini, ini. Sira mau duit encahan ini. Nah, encah ora, kelas kuda bagus. Kelas 3. Ya. Nah, bahasa Inggris 3 apa? Bahasa Inggris 3 apa? Iya. Apa, Bang? Three. Gitu. Dia orang gitu. Lah, apa, apa, Dan? Oh, three, ya. Coba orang cengkeh, cekuh, kencur. Buka masker, buka masker. Keras ide, Pak, Pak, mendingan nyen. Keras ide. Cengkeh, cekuh, kencur. Apa? Cengkeh, cengkeh, kencur nih. Ulang, ulang. Cengkeh, cekuh, kencur. Adi cekeh, adi. Cengkeh, cekuh, kencur. Ah, jadi cepet orang. Cengkeh, cekuh, cekur. Eh. Yén cang pelih kedékné sing kéngkén, cang main melorengé kedék. Iki punya banyak alasannya. Nih, nih, selam nih, lindungi petau ya, Bo. Eh, dong, panitia. Oh, panitia. Eh, dong, ini ginang-ginang. Ah, tapi cang sing ngerti. Bén tempat juplak, bén tempat penyacak. Aja. Bang, cang aja, kan ingko niki cang bang aja. Kulit gini, aja tes info. Satu tambah satu kuda? Dua. Nah, dua tambah tiga? Enam. Dua tambah tiga. Ya, kene nih cara mulai deh. Nah, wah, bukan masker sing, bengkel sing. Aman, bawa vaksin. Dua tambah tiga. Lima. Nah, dua tambah tiga tambah lima tambah enam tambah tujuh. Sing, sing, sing. Kita pecah cuma pertanyaan. Nah, ada, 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 ada. Ada kambing empat, lari dua, abis kuda no? Dua. Hah? Dua. Pelih. Adi pelih? Dua. Eh, ada kambing dua. Eh, ada kambing empat, lari dua, kuda no? Dua. Pelih. Empat. Kambing lari-lari di tengah. Ada yang pertanyaan, lah. Di dalam nak udah. Kita, nah, eh. Kamu ngelingnya nah, Gus, ah. Jangan lah, susu di belakang deh. Jangan lah.